Adjust fire, estimated over. 10-digit grid, November uniform, 673-12-09571, over. We have multiple personnel with small arms. Request flash, over. Shot out. Flash out. Record as target, end of mission. Target suppressed, over. Witamy w kolejnej recenzji SCD TV Review Division. Dzisiaj porozmawiamy o radiach. A mianowicie o replice AN-PRC 148. Do tej pory, jeżeli chcieliśmy się zaopatrzyć w takową, to mieliśmy do wyboru albo wydmuszki, albo kosztującą około 1000 zł replikę Red Dragona, która miała swoje fochy. Teraz tą lukę wypełnia nowy produkt firmy Toy Soldier Workshop. Replika radia AN-PRC 148. Do testów otrzymaliśmy tak zwany podstawowy zestaw, składający się z radia, instrukcji, słuchaweczki, anteny z przedłużką. Całość zasilana bateriami AA, czyli zwykłymi paluszkami, które nie są w komplecie. Trzeba je dokupić. Tak? Jako że jest to w pełni funkcjonalne radio, przeprowadzimy test zasięgu. W tej chwili jesteśmy w tym miejscu. Razem z radiem pochodzę sobie po lesie i zobaczymy, jak będzie się sprawowało. Z drugiej strony koledzy będą zaopatrzeni w te popularne PMR-ki wielozakresowe radyjka Puxik 5-watówki. No i zobaczymy, jak daleko dojdę. W takim razie ruszamy. Here we go! Sprawdzamy radio, jak nie słychać? Słyszę Cię, rozumiem Cię doskonale, z tym, że zaczynają się już lekkie szumy.
Ja również się słyszę doskonale, aczkolwiek troszeczkę szumi. Teraz było Cię słabo słychać. A teraz? Troszeczkę lepiej. Na przykład teraz, jak mnie słychać i czy mnie zrozumiano? Słyszę Cię teraz bardzo źle. A teraz? Troszeczkę lepiej, ale dalej spore szumy. Rozumiem, jest to zatem kwestia oddalenia buzi od mikrofonu. I tak zapewne jest. Dobra, przyjąłem. Jesteśmy w tym miejscu, jak widzieliście, nawiązaliśmy kontakt radiowy z bazą. Jest to odległość około 7 razy 45 metrów, więc sobie sami obliczcie. Ja się do tego nie będę nawet przykładał. 300 metrów. Ponad 300 metrów, dosyć gęsty las, ale z informacji uzyskujemy z drugiej strony, że już są lekkie szumy. No nic. Wracając do radia. Jak widać z daleka, przypomina ono AN PRC-48, czyli popularnego Embitra. Z tej odległości w ładownicy jak najbardziej oddaje wygląd tamtego radia. Natomiast im bliżej, prawda, spojrzymy, zapoznamy się ze szczegółami, no to wychodzą różnice, na przykład zupełnie inne oznaczenia klawiszy, zupełnie inne wyświetlanie na LCD, inaczej wyświetlane cyfry, inne symbole i wszystko. Pokrętła, tak, więc mamy tutaj głośność, która również włącza radio i włącza. To pokrętło nic nie robi. Tutaj mamy wejście na słuchawki oraz moduły PTT. Moduły PTT zapewnia producent, do których możemy dołączyć na przykład chińskie kopie Sordinów czy innych headsetów. W podstawowym secie dostajemy sztywną antenę długą oraz przedłużkę. Teraz pokażę, jak jest wejście antenowe. Przepraszam za pikanie. O, to jest coś takiego. Przedłużka służy nam do na przykład zamontowania anteny gdzieś na oporządzeniu, żeby nam nie sterczała z naszego ulubionego pucza na Embitra. Baza, jak mnie słychać? Teraz nie słyszałem Cię w ogóle. A czy teraz mnie słychać? Wiem tylko tyle, że to Ty, ale nic nie słyszę. Strzępki słów. A teraz? Troszeczkę lepiej. A teraz? Jabu. Jeżeli to byłeś Ty, kompletnie, tylko 2 trzaski, nic więcej. Dobra, przyjąłem, dzięki. Jesteśmy w tym miejscu. Przesunęliśmy się mniej więcej o drugie tyle, czyli to jest około, dajmy na to 600-700 metrów w dosyć gęstym lesie. W tym punkcie nasze radio przestaje dobrze nadawać, natomiast ciągle zbiera sygnał z Puxinga w bazie. Jak już mówiliśmy, replika jest to w pełni funkcjonalne radio takiego zasięgu. Nasz egzemplarz to wersja europejska, czyli nadająca w zakresie PMR. Producent jeszcze oferuje wersję amerykańską, chińską, rosyjską. Zakresy sobie sprawdźcie, nie wiemy, czym one mogą się różnić. Podstawowe funkcje radia to tak: 8 kanałów, na każdy kanał 38 kodowań CTCSS. Możliwości: skanowanie zakresu, monitorowanie kanału, funkcja call, na szczęście tego nie słyszymy, czyli tak zwany wkurzacz. Możemy zabezpieczyć klawiaturę, no i mniej więcej tyle. Jest jeszcze Vox, który ma 3 zakresy i którego nie udało nam się uruchomić pomimo przeczytania instrukcji. No i w sumie to całość funkcji tego radia. Są to podstawowe funkcje PMR-ki używanej w naszych potyczkach. No dobra. Halo, are you there? Słyszycie mnie? To, co przed chwilą usłyszeliście, nadawane było z bazy. My jesteśmy tutaj, czyli około kilometra przez las w dole. Radio jest jeszcze w stanie złapać sygnał pojedynczy, natomiast halo.
Do you read me? Nie czytają. Podsumujmy nasze radyjko. Pytanie, po co nam ono? Jeżeli jesteśmy zwykłym graczem, niedzielnym graczem airsoftowym albo milsimowcem, ale nieważne, dla Ciebie ważny jest airsoft, nie jakaś tam rekonstrukcja czy stylizacja, no to nie. Nie. Wtedy kupujesz sobie jakiegoś Puxinga, Navcoma, Kenwooda, cokolwiek mocne, z opcjami konfiguracyjnymi i ze wszystkim. Jeżeli jesteś tylko rekonstruktorem, nawet nie myślisz o strzelaniu, wtedy kupujesz sobie wydmuszkę, no bo ona będzie tylko Ci wypełniać ładownicę. Natomiast jeżeli jesteś osobą pośrodku, Tak. czyli stylizujesz się, prawda, chcesz, żeby to wszystko wyglądało mniej więcej tak, jak powinno wyglądać, ale lubisz się postrzelać, A nie stać się na oryginał. albo na te kopie za 1000 złotych, Dokładnie. no to wtedy jak najbardziej, no, To jest Norma- rozwiązanie. To jest to jest rozwiązanie. normalna, w naszym przypadku PMR-ka, możesz sobie kupić inne zakresy częstotliwości. Tak, są dostępne. I tyle, no. Za cenę wydmuszki zwykłego radia masz to. Tak. Więc nie jest Nie. nie jest to złe rozwiązanie. Co radzimy? Wymienić headset. Tak, to pierwsze co można zrobić. Raz, że średnio wygląda. Jest dosyć głośny, dźwięk jest Tak. nieprzyjemny, Tak. no i go popsuliśmy. Oraz proponujemy antenę sobie lepszą sprawić, bo ta nie najlepsza jest. Nie. Dźwięk, który przychodzi do osoby, z którą rozmawiamy, no nie jest najlepszy. My słyszymy wszystko, oni słyszą trochę gorzej. Ale poza tym, Całkiem radyjko. Jeśli chodzi o zasięg w lesie, taki skuteczny, maksymalny, tam kilkaset, metrów, 400 metrów. maksymalnie to już. Powyżej 400 już No są to naprawdę już- problemy ze zrozumieniem, kto tam mówi do nas. W gęstym lesie to 400 metrów. No ale to jest przypadłość wszystkich radyj w naszych lasach. Tak. Zatem mówię, nowy headset, antenę radzimy zmienić, jakąś lepszejszą wstawić i tyle. I będzie pan zadowolony. No i wreszcie coś, co nam pasuje do ładownicy Mbitra. No właśnie. To ładnie wygląda, a nie to... Nie musimy tam wstawiać już żadnych Power Raidów, Coca-Coli czy Dokładnie. wody. No i jeśli ktoś ma nutkę, jest majsterkowiczem, to jakby potrafił, przydałoby się dociążyć samo radio, gdyż jest po prostu bardzo lekkie. Bardzo lekkie. Nawet No, ale- jeśli włożymy 5 paluszków do niego, gdyż działa na 5 paluszków, dalej sprawia wrażenie bardzo lekkiego. Czyli zatem- jeśli ktoś potrafi jakimś tam czymś dociążyć, to już naprawdę będzie fajna sprawa. Zatem nie jest źle. Radyjko do testów dostarczył nam producent Tactical Workshop, Toy Soldier. albo Toy Soldier Tactical Workshop, którym bardzo dziękujemy. Dziękuję. I'm